Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 3 February 2025. The DC, mwana woopsa kwambiri. Kwa masiku 2 nakhala ndili chete, ena nkumafunsa mafunso kuti ndapita kuti. Ntchito imene timagwira iyi imakhala nthawi zambiri yakafukufuku, kuti tikamakulankhula ninu Amalawi tizikhala ndi ma areas amene ali woona, ma facts amene siongopeka, koma tizinena chilungamo chimene chili pa ground. And for the past 2 days ndakhala ndikuyenda madera osiyanasiyana kuchita appreciate mavuto amene akukumana nawo Amalawi. Nkutheka kunena kuti mawu aufiti amanenedwa aja mwina anthu amangoanena pamwambamwamba, koma m'Malawi muno muli ufiti woopsa. Zimene ndaona kunja uko, ndakhulupirira kuti ku Malawi kuno ufiti uliko. Ndipo ngati kuli ufitidi, ambiri a iwo amene ali ndi ufiti ndi anthu andale. Izi ndikunena poganizira mmene anthu akuvutikira kuno ku Malawi. Ndayenda ine m'midzi kuona madzi amene akumwa anthu, kuona zinthu zimene akudya anthu, kuona kuvutika kumene akuvutika anthu, kuphatikizapo zovala zawo. Ndamva chisoni kuona ma toilet amene akugwiritsa ntchito anthu, nyumba zimene akugwiritsa ntchito anthu. Ine ndamva chisoni kwambiri. Ndipo ngati kuli anthu m'Malawi munomo ena akuvutika kwambiri kuposanso anzawo, of course madera onse muno m'Malawi anthu akuzunzika, koma abale anga, ku Central Region kuli anthu akuzunzika kopsa. Ndipo kumadabwa kumanena kuti ati ukuku ndi kwawo kwa president. Iniyo mundati mukafike mugwesa misonzi. M'Malawi muno muli anthu oyipa, ndipo anthu oyipa ambiri ndi andale. And ngati kuli munthu amene akunamizidwa daily ndikumamuwuza kuti bwana, zinthu zili bwino ndipo anthu akutikonda kwambiri, ndi Lazarus Chakwera. Inu amene muli pafupi kapena inu ndinu abale ake a Lazarus Chakwera, mukanapita mukalankhule ndi m'bale wanu, chifukwa kumene kukupita Malawiku, tsiku lina azatutumuka, azatutumuka kumaona zinthu ngati ndi mbanda kucha, osakhulupirira, akutikita m'maso kuti aonesese kuti ndi zoona, chifukwa anthu m'Malawi muno ndi okwiya koopsa. Ngati kuli munthu amene akutukwanidwa, akunyozedwa chifukwa cha zinthu mmene zilili muno m'Malawi, ndiye ndi President Lazarus Chakwera. Koma ukaziona nduna zace zimene zaba kwambiri, kuba makobiri a taxpayers money, zikamalankhula mma TV, ndikumadabwa kuti koma awawadi ali ku Malawi konkuno? Amene akulankhula ngati kapena ku Malawi kuno ndi kumwambawa, ali ku Malawi konkuno? Amatha kumayenda ndikumachita appreciate mavuto amene akukumana ndi anthu kunja kunoto. Anthu akuzunzika koopsa. Ndipo inu anthu amene mukukhala mtawuni, I know very well kuti mukuzunzika, koma mwina kuzunzika kwanu mukumatha kumapeza matemba awiri ndikuwaphikira madzi ochuluka ndikumasusa. Koma munthu wakumudzi amene ali below the poverty line akuzunzika koopsa, kuzunzika kumakhala ngati kumalawi kunonso si kwawo. Mwinanso amene akumamwalira zikumayenda bwino kwambiri, anthu akumafunafuna imfa, koma mwina imfa ija osabwera. Ineyo ndafika kwa Manje, ineyo ndafika kwa Manje ku mzinda wa Blantyre, kuona anthutu a mtawuni okhala kwa Manje akutenga mbewu ya chimanga ndikuyisinja, ndikuyiviyika, kuyipangisa mphale, ndikuyiviyika ndi cholinga kuti achose poison ujayo azidya. Chimanga chimene chimayikidwa mankhwala sichimadyedwa. Koma ukamamva mawu kuchokera kuma ministers a MCP mmene akuzipangira thamo kunena kuti ati atulusa chakudya, atulusa chimanga, misewu ndikutapa kutaya, ndipo m'Malawi muno zinthu zili bwino, umangoyimba m'manja kumanena kuti koma dziko, dziko. Munthu ukakhala pamwamba, ukakwera mu mtengo, amanena adi kunena kuti ukakwera mu mtengo usamanena kuti kunjaku kulibe mame. Ine koma anthu akuzunzika koopsa, zinthu zikukwera daily. Mafuta ophika anthu ophikira anasiya kale kugula. Palibe chimene chikuti tikhoza kukwanisa ndikukagula. Anthu akuzunzika koopsa. Magesi ndi awa akwerawa 16% tariff. Uja munthu amene anachosedwa uministala, kuchoka ku uministala ndikukafika ku board chair, abale anga. Ndipo dziko li anthu andale amakhala ngati sanabadwire kumuzi, koma ambiri wamunati muasatire mmene umphawi watibulira ali asali pamenepo. Lero mmene afika pamenepo, mmene akunyadira, mmene akutumbwira, ndikumadabwa kuti kodi abale ndi chani? So ngati pali munthu womvetsa chisoni kwambiri ndi President Chakwera amene akunamizidwa kunena kuti china chilichonse chili bwino. Ndipo mwina iya yobera zisankho iyi, mwina munayiganiza bwino kwambiri kuti mubere zisankho, koma inuyo inu muzakangolozedwa, inuyo kungolozedwa kuti aliyense azikavota payekha opanda Smartmatic. Siku limenelo Chakwera azaona zinthu ngati mwinanso ngati akugona, chifukwa Amalawi kuchokera ku Northern Region, Central Region, Southern Region, Eastern Region, Amalawi ndi okwiya. As we talk now, ku Eastern Region ko kuli ma floods, anthu akukhala m'makampu opanda zakudya, opanda matoilet, opanda zofunda. Mukudikira kuti afeko anthu ambiri ndiye muzithamangirako ncholinga kuti mukapange kampeni. Dziko lathu ilitu mukaona andale amatuluka akamafuna kuti akasamalike, akaoneke ngati iwo ndi opambana. And ineyo ndinene pano kunena kuti kubwera kwa Vitumbiko Mumbayi kwa sukusulisa anthu ena ache amene ankagoda, chifukwa taonatu maministers tu ayambano kutuluka ndikupita ena ndikumakaseka zinthu, ndikumakaona masikero ati chifukwa chokuti nzawo uja watuluka. Vitumbiko Mumba ndi game changer. Mwina chimene chikuvuta kwa iyeyo ndi kutenga ntchito yacheyo ya bomayo ndikusakaniza ndi za ku Japan, koma mwana ujayo ndi game changer. Ndipo Vitumbiko Mumba akanakhala kuti anasankhidwa kalekale, kapena mboma munali ma a Vitumbiko Mumba angapo, ndiye kuti zinthu zili bwino. Koma mwana uja ndi game changer kwambiri, ndikumunyadira kwambiri. Na nga ikafika nthawi yoteteza munthu wa kumuzi, anthu amene akugwira ntchito za ulebala, munthu amene uja akugwira ntchito yoopsa. Ndikupempheni bwana, ngakhale kuti mukuyenda m'makampani osiyanasiyana, muyenderenso madipatimenti aboma, chifukwa madipatimenti abomaso kuli umphawi woopsa, kuli kuzunzidwa koopsa. Anthu akugwira ntchito ngati kapena ali muthangata system zakalekale zija. And in I don't know why we call ourselves kuti we are an independent nation. Kunotu kumalawi kunoko independence kulibeko, chifukwa tikanakhala kuti ifeyo tili independent, bwezi pano zinthu zambiri tikanazitengera paja pa zero deficit pa Bingu paja, bwezi pano tili patali. Izi zachitika ku America, izizi za Donald Trump zi zikanatitengesa phunziro, tiphunzire kunena kuti kwina kulikonse olo mamuna ukakwatira umayenera ukhale independent, koma daily uzituluka kumakapempha, kumakapempha, umakhala chisiru. Kupemphapempha kumatukwanisa. Atsogoleri athu mmadabwisa kwambiri. Mmayenda m'mayikomo ndikumaona mayiko amene ali olemera, oziyimirira paokha, otukuka. You can't buy a leaf kubweresa zimene zijazo kuno. Pa Tanzania pompapa pali mkazi tu, pa Tanzania pa pali mkazi, koma akupanga ma wonders. Koma chiziwa ife ndikupempha basi, azatenge pang'onong'ono, ndatuluka pa ndege pang'onong'ono, ndatuluka pang'onong'ono, watuluka kopempha. Dziko la Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri. And 2025 mukamanena kuti mufuna mbwererenso mboma, sindikudziwa kuti mukufuna muzatani makamaka, chifukwa the degree of poverty, the degree of suffering in Malawi is just overwhelming. And mukanakhala anthu anzeru, nthawi yochita resign olo kungona kuti aife tazisiya ndi imeneyi. And ndikufuna ndikusimikizireni, muzakangoyerekeza kubera. Muzakumana ndi mavuto woopsa amene muzachite regret, mwinanso kumanena kuti amu ndiye bolanso tikanangotenga masanza athu, matewera athu omwewa tinabawa, tizipita kwa amathu, chifukwa muzakumana ndi ziko loopsa. Awa mademo moalesa azakhala nthawi imene akukhalako adeire, ndipo muzakumana ndi ziko limene lizakhala ndi economy, a very bad economy. Vuto andale simafuna kuuzidwa chilungamo. Ndi apa mwalemba inu anyamata kuti azilankhula nkhani za propaganda, kumakhala ngati akulemba ndi Bakili Muluzi, mutachita hack page yake ndikumatukwana UTM, kumanena kuti Bakili Muluzi wa TV akumadana ndi UTM. Muli inuyo mutachita hack page yake. Chilungamo chake ndachifufuza, ndipo anthu ambiri akupusisika. Andale, makamaka azipani zosusa, mukumadana ndi maactivist, kumanena kuti maactivist akunyozera, akunyoza atsogoleri anu, yeti chikhalirecho anzanu a MCP alemba anyamata. Tikunena panopa ali kale pa desk kuyamba kulemba propaganda, kunena za propaganda mma social media, mu mmagulu alowalowa kutekwa aliyense pasiku. Pajatu ndalama tuzaphweka kuno ku Malawi, akumapasidwa 150,000 pasiku akangonena nkhani za propaganda, kunena khala za Muthalika, kunena za Kabambe, kunena za Chihana, kunena za Atupere, kunena za Ambewe, kungonena zimenezo 150,000. Ndiye inu muli busy, amene musakuziwa ndale, mungosapota zinthu zina zilizonse. Dziwani kunena kuti kunja kuno anzanu akubirirani pansi, aona kunena kuti sakwanisa kuti akuchiteni defeat, ndi ayilowa ya pansi ndikumanama ngati ndi wabakiri Muluzi akunena zimenezo, kapena ndi Boni Kalindo akunena zimenezo, kapena ndi Mtanyiwa. Akumalowa m'magulu muja kumalankhulamo zinthu zoyipa, kumanena kuti aboni Kalindo, wabakiri Muluzi adyesa banzi, aona kuti ati ujeni, ujeni uyu ndani uyu? Kabambe, ati Kabambe ndi mbambande, ndi akufuna azimunyoza. Akumunyoza ali iwo ndikumanamizira ma activist. Ndiye pena mukamalankhula muzipani mwanumo, m'magulumo, muzisamala. Muli ndi adani momwe a MCP amene alembedwa ntchito, amene akumanamizira ngati ndi ma activist pomwe asali iwo. As we talk now, page ya Bakili Muluzi TV ayichita hack, ndipo zimene zikulembedwa pamenepo zonyoza usogoleri wa UTM akupanga si iyeyo. Mudziwe zimenezi kuti awawa ni manjanjawidi, awawa ni mamafiya, akufuna asokoneza, akuchiteni divert. Nangofuna ndikukumbuseni so attorney general a ziko lino kunena kuti kandrama kathu kaja kaku Germany kaja tikukadikirira. Mwina mmaganiza kuti tinayiwala eti? Iyo iyi sitinayiwale. Pajatu munanena kuti ndalama ija ikabwera muzatiuzatu. Ndiyeyi chaka chitu paja chinaja chinatha, ndiye tayamba china. Timafuna tikukumbuseni kuti kandrama kaku Bucharest kaja tikukadikirira, kaku Germany kaja komanso kaku pharmacy kaja. Zimenezi ndi zina mwa izo zimene munayenera kutanganidwa nazo kuti mwina kavoti kanu kakakupase, anthu akakupaseni kavoti. Koma muzakaona zinthu zikuyenda chonchi, maona anthu akunyamula maliro kumakayika ku polisi ndikumatukwana apolisi, muziwe kuti those are the signs of times. Zinthu zavuta kwambiri, zinthu zikupita zikunkana zisokonekera muno m'Malawi, ndipo osazitenga bwino muno muzawonongeka, anthu azakhala akuwukira. Vuto la andale simmafuna kuwuzidwa chilungamo, mmafuna muzimva zokoma zokhazokha. Ngati ineyo nde sindizasiye kukuwuzanitu, ndizikuwuzani. Khala ndiwe wa UTM, ndizinena, zili ndiwe ukanene kuti ine ndatumidwa. Khala ndiwe wa DPP, ndizinena. Khala ndiwe wa UDF, ndizinena. Khala ndiwe wa Ford, ndizinena. Kandi chipani chanji, ndizikwapula. Zili ndiwe uzitenga malangizo kapena usamatenge malangizo. Koma kumalawi kunoko anthu akuzunzika, kuyitenga mphale chimanga chokuti ni chamankhwala ndikumadya. Amalawi tikufa kwambiri. The DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.